pai ka Malaysia. Alun doh lai. Bakso kuah ala Korea, indak dibali takana-kana. Kalau rasonyo lamak bana, ndak ado pitih mintak ka mama. Iko urang nan manjuanyo ganteng bana. Hai, ai, ai. Payah tu di Pakanbaru ko nampaknyo. Ibae mangaleh, bakecek urang, ilia basenggo, mudiak basenggan. Dietong galeh balabo, kironyo pokok nan tamakan. Pisang ditanam ko antah bilo ka babuah. Patang lah barencana jo urang rumah, sabulan nan lapeh ka pai ka Malaysia. Ah, ongkoh pulo nan cayuik. Ah, tapaso mangaleh di Pakanbaru ko dulu. Oleh ka batambah pitih ongkoh, itu mukasuik. Ah, tapi kironyo tu mah, lah baduo-duo na awak mangaleh tu ah. Ah, bak kecek tadi lah. Jo bali ndak ado, jankan balabo leh pokok nan tamakan. Eh, dicubo-cubo lah manalepon ka Firdaus baliak anu. Ah, beko dipaiyoan jo urang iyo, ko ditunggu di pakan ko. Bilo. Ai, kalau atek ko, ditelepon je lah Firdaus ko di Malaysia nyo, ah. Jadi, tibo di rumah ko awak dipaiyoan jo urang rumah baliak. Mantu nan rancak, barangkek jo awak ka Malaysia baliak, Ancu. Ah, itu caronyo. Bialah ditelepon Firdaus lah. Halo, Firdaus. Halo. Halo. Ah, Ima lai sadang di rumah kini ko? Bana ko ah. Awak ka manaleponnyo ko ah, nyo bujua bana ko ah. Awak ka manaleponnyo, ah, kebetulan nyo manalepon, ah, Imaik juo pulsa. Halo. Halo, Firdaus. Iyo, Bang. Ah, iko kebetulan bana ko, ambo barencana yo ka manalepon Firdaus. Ah, jadi, ah, Daus, ah, lai manalepon ko. Anu, Daus, ah, namonyo ko, ambo kini ko patang ko barencana ka pai ka Malaysia. Ah, jadi, dek ongkoh sayuik, mangaleh ambo di Pakanbaru dulu. Ah, lah sabulan labiah lo ambo di Pakanbaru ko ah, ah, bakecek urang ko. Iyo, mudiak basenggo, iyo basenggan, jan aleh ka balabo lai, kironyo pokok nan tamakan. Paniang kami tu. Ah, jadi bialah ambo paiyoan beko jo Uni Firdaus malam. Ah, barangkek je lah kami ka Malaysia. Ah, jadi dalam saminggu ko lah, insya Allah, ah, pai kami ka Malaysia. Ndak mungkin kalau di Pakanbaru ko ditahan mangaleh. Di Malaysia aja nan kayo nyo. Ah, alah, Daus. Yo. Rencana ambo barangkek tanggal 9 lah, tanggal 9 September ko ah. Ah, si Man Jaya. Oh, batua, batua tu. Ambo dulu pernah lo numpang jo apo nah tu, jo travel, jo jasanyo tu, ai. Nan di Jalan Paris 2 tu kan? Ah, yo, yo lah suah bahubuangan jo inyo, ambo pueh ati lah ambo raso nyo, ai. Oh, ado travel di uruihannyo, pokoknyo salasai awak dinyo. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, bialah, beko malam, ambo paiyoan jo Uni Daus. Ah, insya Allah kalau lai apo, confirm ko tanggal 9 September kami barangkek dari Pakanbaru ka Dumai. Ah, jadi, jadi, Daus. Nanti telepon lo kali ya. Udah pasti ya. Ah, jadi, tunggulah kami di Malaysia, yo. Kami masih di Pekanbaru, baru ko, ah. Ah, iyolah. Apa ya? Assalamualaikum. Adik. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bang. Oh, iyo, waalaikumsalam. Siapa, Daus ko? Yo, jadi bilo, Bang, barangkek? Jadi barangkek tanggal 9. Ah, insyaallah jadi, Daus. Ambo barangkek tanggal 9. Harap nan barangkek dari Pekanbaru, lai Siman tu nan mancarikan, sayo sanang nak tibo kan, salasai tibo sadonyo. Ah, iyo, kalau tibo, Bang, di Malaysia, santan di Asraf, Asraf rumah awaknyo tahu, Asraf. Anak buah Siman. Jadi, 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 insyaallah, jadi, insyaallah. Alah, Abang, yo, alah, awak tunggu tanggal 9 tu, ah. Ah, jadi, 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 jadi. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. macam dah. Lamo dah kuliah ko, Bang? Oh. Main apo? Chip. Yo. Tu tangguang, eh? Ateh. Yo. Ateh tu gadang lah, tu gadang tu cakak tu. Yo, bawa lah ka dalam gadang. Yo. Yo. Nah. Nah. Kalau mau dah tu, nah. Nah. Yo, yo, nah. Oke. Kau kan, eh? Ah, bawa dia, yo. Yo, yo. Nah, betul. Yo. Sampai magrib. Yo. Ah. Tak. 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 Dia cakap dia nak, ni, nak datang, dia datang dari kampung. Oh. Dia dah telepon semalam, dia cakap nak datang sini. Oh. Tak ada, eh? Tak ada. Tak ada datang? Tak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, yo. Yo. Ah, iyolah tibo, Bang, eh. Ah, alhamdulillah. Cuba pakcik dulu lah. Ambil kursi satu lagi. Ah, situ dah, Bang. Mandeh, malasai awak di jalan, ari ujan ka ujan, den. Ha. Ah, anu ko, maangkek-angkek barang awak nak malasai no, di ujan basah badan, ko. Yo. Tapi kalau baurusan jo siman ko, ayo sanang ati awak den. Eh, ujan tu biaso, yo. Ah, ujan tu biaso nyo. Sajak di barangkek ka rumah kami, yo, diuruihnyo kan, yo, sampai di Pidie. Yo. Ah, ado lo batanyo japuik. Oh. Ah, ambo yo dak baliah-liah dari siman ko doh, kok kawan-kawan ke, kok adiak-adiak kamanakan ke. Sia namo sia anak buah siko, siman ko? Namo, awak lupo namo dek apo, sakali, baduo kali awak basuo, yo, Asraf. Asraf, ah, yo, Asraf. Ah, iyo, iyo, si Asraf. Asraf namo, ayo, anu, supir travel, eh. Namo antaan awak ka rumah. Ah, iyo. Kalau ka pulang awak lalu samo inyo lo. Sopir tu ramah pulo urang. Iyo, nyo pandai lo, iyo. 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 Sanang ati awak. Iyo. Iyo. Ah, bialah, kato ado kawan kok makan kan, nanti ka barangkek ka Malaysia ko, kok manyusul awak bagai, ai. Iyo. Basuruah sajo barangkek yo, iyo, travel, yo apo, travel Taman Jaya tu, kantuanyo di anu, Gang Paris 2, nak salah. Gang Paris 2, Dumai. Iyo. Oh, iyo, tahu aja, awak shopping. Ah. Awak tu baliak kan, Gang Siman. Siman ko pun urangnyo elok lo, ramah lo. Siman ko urang rumah lo, gai, ramah lo nyo tu. Iyo. Tapi urang rumah tu, awak baru lo kenal nyo, kalau nan uncu kenal jo urang rumah tu. Namonyo urang pangaleh ko elok sadonyo, Bang. Iyo. Ayo, itu kan basuai kecek urang. Iyo. Awak kalau mangaleh tagak digaleh ko, muluik manih, kucindan murah. Ah, iyo. Ah, kan itu. Iyo. Baso baiak, tapuju. Ah, iyo. Budi baiak, baso katuju. Ah, itu tapakai bana di siman tu. Tanam tabu di tepi bibia. Ah, di bibia di laman, teman. Oh, urang kadang nyo mangaleh muncuang bacigik. Iyo, kan ado urang. Kan. Itulah, sakali urang sekarang. Ah, jadi ado sabananyo kan, rapeh rangah lo den buek. Iyo. Baa kecek urang ko, urang namonyo awak ko, uda jo adiak lah namonyo kan. Iyo. Kok tadanga dek awak, adiak awak kini ko barasaki, iyo, bausaho kan. Nah, awak. Iyo. Tapi kalau takana pulo, tadanga pulo dek awak, adiak awak ko, ikam main judi ka judi sajo, ado pacah pangana awak. Iyolah. Ah, itu bagai kini tu, salain pado mancari rumpuang kamari, itu jadi pikiran di kami jo Uni ang kini tu, di kampuang. Iyo, iyo. Ah. Mak ko lah basuo jo ang kini tu. Iyo. Ah. Iyo, tu kecek urang tu, ndak, urang main ka main je kecek urang. Ndak ado gai nyo do, namonyo ko, bakarajo dah, incang main judi ka main judi se nyo, nah, nomor nan bali no. HP dipacik no taruih tu, tangan no maring-garik, entah apo lo main lo tu, ndak leh tu awak do nyo urang. Main apo, Bang? Awak ndak ngarti lo main apo, cek urang main apo? Entah, ndak tahu ado nyo. Nomor ka nomor yo, acok bali-balinyo, nampak dek awak, Bang. Urang mangecek ko, tapi ndak paralu sabuik sia urang no doh. Oh. Ah, sudah tu, adi ma duduaknyo tantang HP ciek sen nyo, tangannyo mangiritik-iritik. Indak usahlah main ka main juo. Ah, kalau main ka main juo, karajo ang tu, nah, abih pitih ang, rancaklah pitih tu, kiriman tu anak ang ka balanjo. Nyo model ko, Bang. Kecek urang, Mai, tak boleh oto, kan? Indak ciek lah, kan, tu, Daus. Iyo. Judi ko lai jaleh, Dang Daus. Kalah, manang 1.000, kalah 10.000. Itu aponyo, akibatnyo awak mancari gai maleh nyo, sabab awak lah dari duo angan-angan jo. Ndak usah lah, ndak usah mamanah den, ndak usah lah bajudi, bajudi. Kawan awak patang, manang nyo. Manang nyo sudah tu nyo takuik dek polis. Manang tahu ang nak. Iyo. Kalah ni tahu ang. Tahu. No kalah lo lalok sen tu. Iyo. Kalau manang nyo batua tu ya tu. Iyo. Kalah ndak takana nyo tu. Kalau manang salapau urang dibayia no. Kalau kalah tangguang no surang no lalok sen bakalumun tu mah. Iyo. Itu. Jadi nan urang macam itu tu ndak usah ditiru. Itu nasihat den jo ang nyo, urang lah gadang. Jadi bilo je lai ka baubah. Kini ko lah masonyo baubah lah lai, karano anak awak ketek. Ni, Yop. Kalua lah. Ma. Foto ah. Ka ma nyo, ka apo yang tu, ya? Anu aja sebut. Oh, mancing ya. Apo tu? Lamo dah pergi aku apa? Oh. Cakap tu. Bawa lah dalam gadang. Ya. Yo. Nah. Nah. Lamo dah kena.